Schéine gudden Owend, Här Buergermeeschter, Här Schäffen, Vertrieder vun deenen zwou Associatiounen, déi mer ausgewielt haten dëst Joer fir d'Scheckiwwerreechung, léif Kollegen alleguerte vun de Stengeforter Veräiner. Bon, ech hunn déi Éier, hei den Owend e puer Wuert un Iech ze riichten, wat d'Remise vun der Recette am Fong geholl ass vum Stengeforter Chrëschtmaart. Déi zwou Fondatiounen, d'Fondation Cancer an d'SOS Détresse, déi mer erausgesicht hate fir déi Suen ze iwwerreechen, dierfe sech erfreet weise mat engem Montant vun allkes 2.325 Euro. Voilà, dat ass dat, wat erschafft ginn ass. Ech wënschen Iech nach e schéinen Owend. Bis herno. De Chrëschtmaart, deen huet jo schonn eng zimlech laang Traditioun bei eis zu Stengefort. An grad esou laang Traditioun, mengen ech, ass et, dass en sech e bësse vun anere Chrëschtmäert ofzeechent. Net, dass et vläicht ee vun deene schéinsten ass, dat setzen ech emol einfach dohinner, mee vun Ufank un, mengen ech, war ee Gedanke bei där ganzer Saach, dass d'Veräiner gesot hunn, ma mir kucken, mir halen net all eis Suen, mir maachen déi net jiddwereen a seng Keess, mee mir maachen déi an e grousst Dëppen an da verdeele mer se pro rata zu de Veräiner, déi matgemaach hunn. An ech mengen, aus deem Solidaritéitsgedanken, wéilt ech emol soen, ass dee weider gesponne ginn an et ass du och gesot ginn, Majo da komm, mir huelen och en Deel vun deene Suen a mir spenden déi fir e gudden Zweck, fir Associatiounen, déi sech am Karikativen Asetze fir Leit, deenen et vläicht net esou gutt geet, wéi et eis elo hei geet. An dat, mengen ech, ass ganz bemierkenswäert an ass luewenswäert. An dofir och e grousse Merci vu Säite vun der Gemeng. Ech si sécher, dass déi Suen a gudden Hänn sinn. Ech mengen, mir kennen déi zwou Organisatiounen, esou gutt d'Fondation Cancer wéi och SOS Détresse, a mir wëssen, dass déi Suen do gebraucht ginn. Well et gi vill Leit, déi betraff sinn, haaptsächlech och wat d'Fondation Cancer ugeet, mee och, mengen ech, och wat SOS Détresse dat mécht op hirem Ëmfeld, mengen ech, sinn ech ganz sécher, dass déi Sue gebraucht ginn an och a gudden Hänn do sinn. Ech wëll Iech wierklech villmools Merci soen fir dësen Don. Heimat weist Der Är Ënnerstëtzung an Är Wäertschätzung fir déi Aarbecht an den Engagement vun all eis Benevollen, déi iwwer d'ganzt Joer um Telefon täteg sinn, an dat vun 11 Auer moies bis 11 Auer owes, de Weekend souguer bis 3 Auer an der Nuecht. Et gouf erkläert, dass all d'Donen, déi SOS Détresse kritt, geduecht sinn, fir d'Benevolle gutt ze encadréieren an d'Servicer weider ze verbesseren. An soen Iech villmools Merci fir Är Ënnerstëtzung vun der Fondation Cancer. Mäin Numm ass Carlo Bock, ech sinn President vum Club. Bon, kuerz gesot wat mer maachen, Mir maache relativ villes am Domaine vum Kriibs. Mir sinn am Fong nëmme ganz deelweis vum Staat ënnerstëtzt. Dat heescht 92 Prozent vun deem wat mer ausginn, kënnt vun Donen. Dofir ass et extrem wichteg fir eis, fir Donen ze kréien. D'Fondatioun bedeelegt sech finanziell un der Kriibsfuerschung an informéiert duerch verschidde Medien iwwer déi extrem wichteg Kriibspreventioun. Wéi all Joer hu sech vill Veräiner an Awunner am Centre d'intervention getraff, wou si dann no enger Stäerkung an Ekippen agedeelt goufen, fir duerno op den eenzelne Plazen ze botzen. Mir befannen eis haut hei beim Pompjeesbau, wou déi alljärelech grouss Botz stattfënnt. Wéi der gesitt si ganz vill Leit dem Opruff vun der Gemeng nokomm. Wäerten eng 130 Leit haut sinn, déi d'Gemeng vun deem bëssi Knascht, wat dann puer Leit zoufälleg aus der Täsch gefall ass, ze befreien. Voilà, mat deem schéine Wieder, wat och um Rendez-vous ass, wäert dat sécher e ganz schéinen Dag ginn. Villmools Merci, dass der zu sou vill haut hei komm sidd fir ze hëllefen fir d'Gemeng vum Knascht ze befreien. Villmools Merci de Pompjeeën, dass si dat heiten organiséieren an och de Servicer vun der Gemeng, déi dat Ganzt ënnerstëtzen. Voilà, iech alleguerten vill Spaass haut de Moien bei deem schéine Wieder. Mir gesinn eis dann herno hei op eng gutt Lasagne. Villmools Merci, dass der matmaacht. Voilà. A lass! Mir sinn haut de Mëtteg hei am Schoulhaff bei der Primärschoul zu Stengefort, wou mir als Stengeforter Schoul zesumme mat eise Schoulkanner schonn eng ronn hallef Dose Joren de Projet E Stopp fir e Mupp ënnerstëtzen. Bei deem Projet sammele mir Plastiksstëpp vu Fläschen. Déi ginn un d'ASA, dat ass d'Amicale vun der Schoul vun den Assistenzhonn, gespent an déi gi recycléiert. Pro Tonn spendéiert d'Valorlux 250 Euro. A wann ee bedenkt, datt déi Assistenzhënn d'Ausbildung dovu 17.000 Euro pro Hond kaschten, da brauch een 68 Tonne Stëpp. Wann een dovun ausgeet, datt ee Stopp ongeféier ee Gramm weit, misst een e Volume vun 68 Millioune Stëpp hu fir een Assistenzhond. Ma d'Kanner bréngen hir Stëpp mat, déi se gesammelt hunn, zesumme mat hiren Elteren, hire Grousselteren, hirer Famill. Mir geheien déi hei an e Container, dee mer vun der Gemeng zur Verfügung gestallt kruten. Soubal wéi dee Container voll ass, féiert d'Gemeng eis deen op Bech-Klengmaacher bei de Chez Hein, wou se da recycléiert ginn. Dir frot iech elo bestëmmt, wéi dir eis hëllefe kënnt. Ma dir kënnt är Stëpp och sammelen a wann der der hutt, kënnt der se gäre bei der Schoul ofginn. Léierpersonal steet iech do zur Verfügung, fir d'Stëpp ofzehuelen. E schéine gudde Mëtteg alleguer, Här Buergermeeschter, Dir Häre Schäffen, léif Memberen aus der Regionaldirektioun Mamer, léif Vertrieder vun der Associatioun Little Sequoia. Hei zesumme mat menge Kolleeginnen a Kolleege si mer haut de Mëtten hei zesumme virun der Maison Relais zu Stengefort, fir déi flott Aktioun ofzeschléissen, wou mir mat de Schoulkanner am Dezember schonn Spillsaache gesammelt hunn. Mir haten op Facebook Ären Opruff entdeckt a mir hunn direkt gesot, op Initiativ vun eiser Kolleegin Nadine Baustert, mir hunn direkt gesot, mir maachen do mat. Dat ass grad dee Mount, wou d'Kanner mat mam Kleeschen a mat de Chrëschtdeeg nei Spillsaache kréien an och mol vläicht doheem raumen. An dat sinn alles nach gutt Saachen, déi mer kruten. A mir sinn immens iwwerrascht, wéi vill do zesummekomm ass. D'Kanner vun deene 4 Cyclë vu Stengefort a Klengbetten si bereet, eng Partie vun hire Spillsaache fir de gudden Zweck ze spenden. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, schéine gudde Mëtten och vu menger Säit aus. Mir sinn natierlech ganz frou, meng Kolleegen aus dem Schäfferot an ech selwer, fir elo däerfen hei bei der Iwwerreechung vun deene Spillsaachen derbäi ze sinn. Virun allem emol e grousse Merci un d'Léierpersonal, déi awer de Motor si fir esou Organisatiounen, awer e grousse Merci och un d'Kanner alleguer, un déi Klassen, déi gesammelt, äifreg gesammelt hunn. Wann ech dat gesi wat hannendrun alles steet, wonnerschéi Saachen, an ech si sécher, dass en déi Saachen och, déi si jo geduecht fir, wann ech gutt informéiert si, fir Kanner am Ruanda, An ech si sécher, dass déi Kanner sech wäerten och doriwwer freeën, wa se dat kréien. Dofir Iech alleguer nach ofschléissend e ganz, ganz grousse Merci. An ech géif och mengen, dass vläicht ee vun der Associatioun wéilt e Wuert dozou soen. Merci. Merci beaucoup en tout cas pour cette belle récolte. On est très contents et les enfants du Rwanda seront très ravis de recevoir tout ce matériel et les jouets qui ont été récoltés pour eux. On prévoit un voyage euh, bientôt, en tout cas avant la fin de l'année. On prévoit d'aller au Rwanda avec l'association et de distribuer le matériel que vous nous avez donné. Et aussi vous, vous dire qu'il y a une partie de l'argent que vous nous aviez donné au mois de décembre de l'année passée qui a été euh, euh, utilisé pour euh, l'atelier de couture. Merci beaucoup en tout cas pour votre générosité et merci à, à tout le monde et on vous tient au courant via notre euh, association, via le, le blog de l'association. On vous tiendra au courant de toutes les actions que nous menons. Merci beaucoup. Sou, léif Kanner, mir wollten Iech am Numm vun der Associatioun Little Sequoia vill, villmools Merci soen, dass der alleguerten esou gutt doheem geraumt hutt, dass der Iech vun esou ville Saache getrennt hutt, all déi Spillsaachen, déi der krut hutt an déi iech laang Freed gemaach hunn an deenen hiert Liewe elo fir iech eriwwer ass. Mee déi all déi Saache kréien en zweet Liewen, en neit Liewen. Mir huelen déi Saachen alleguerte mat an de Rwanda an do si kleng Kanner, déi hunn ongeféier ären Alter oder deelweis nach méi klenger an déi hu guer keng Spillsaachen. Déi spille mat deem, wat se dobausse fannen. Si spille mat engem Stéck Holz, si spille mat engem Stéck Gummi oder esou, wat se anzwousch fannen, vläicht heiansdo mat engem ale Pneu, mee richteg Spillsaachen hu se keng. A mat deem, wat Dir hinnen elo ginn hutt, hu mer d'Méiglechkeet, dohanne ganz, ganz vill Kanner ganz frou ze maachen. Mir soen Iech e rise, rise Merci, dass Der esou gutt geraumt hutt. A wann Der Spillsaachen hutt, déi Der net méi domadder spillt, da geheit se net ewech. Denkt ëmmer drun, et ginn aner Kanner, déi kënne se gebrauchen. Villmools Merci. Et kënne selbstverständlech weider Spillsaache fir de Rwanda gesammelt ginn. Déi sollen awer ouni Elektronik a Batterië fonctionnéieren. Ech wëll Iech begréissen hei fir eist Familljefest, wéi mir dat all Joer maachen. Iech alleguerten e gudden Appetit an e gemittlechen Nomëtteg ze wënschen. Um zwou Auer héiere mer eis erëm, da fir d'Scheckiwwerreechung. Merci. Mir hu jo eist Familljefest haut a mir profitéieren ëmmer vun der Geleeënheet, fir dann eis Suen, déi mer um Bazar de Bienfaisance zesummegesammelt hunn, fir déi dann. Ënner Form vun engem Don un d'Stengeforter Spidol virun ze ginn. An och dëst Joer ass dat, ech hunn nogekuckt, ass fir d'eelefte Kéier, wou mer dat maachen. An ech sinn och frou, de Luc Gindt hei kënne bei eis ze begréissen. Hien ass den Direkter vum Stengeforter Spidol. A mir hunn deemools déi Décisioun geholl gehat, fir eise Beitrag ze maachen, fir dee Gaart, dee se opriichte fir déi Leit, déi méi schlecht ze Fouss sinn, fir Handicapéiert oder fir eeler Leit, fir deenen awer d'Méiglechkeet gi fir an deem Gaart e wéineg ze schaffen. Wéi den Här Frieden scho gesot huet, ech mengen den Hôpital intercommunal vu Stengefort, e Spidol, awer net nëmmen e Spidol. Ech mengen den Hôpital intercommunal vu Stengefort huet u sech dräi grouss Beräicher. Dovun ass deen een d'Rééducation gériatrique, dat heescht de Leit erméiglechen, nodeem datt se eng en Openthalt haten am Hôpital aigu, an engem Spidol, well se soit iergend e Broch oder iergend e physesche Belaangen haten oder well se vläicht en hire Schlag gemat hunn. Dann hu mer awer och hannendrunner e Beräich Maison de soins, dat heescht do verbréngen d'Leit effektiv dann hire Liewensowend a gi bei eis gepfleegt bis eben de leschten Dag vun hirem Liewen. An dat anert ass eise Centre de jour psychogériatrique. Dat heescht, dat ass en Déngen, en, wéi den Numm et seet, e Centre de jour, wou d'Leit iwwert den Dag kommen an ebe verschidden Aktivitéite bei eis kënne matmaachen an och derbäi awer och Pfleeg kréien an esou eben nach gutt doheem kënne weiderliewen, awer den Dag awer am Zesummenhang mat anere Leit an hirer Alterskategorie verbréngen a mat flotten Aktivitéiten. De Goart effektiv, dee mer bei hannert eisem Gebai vum Centre de jour hunn, deen déngt u sech op där enger Säit natierlech deene Leit, déi am Centre de jour sinn, déi ganz gären am Goart schaffen, awer och deene Leit, déi an der Maison de soins sinn an déi dann eben do am Goart, do sinn dann Aktivitéiten, wou se kënnen am Goart matschaffen, awer och Aktivitéiten herno, wou dat, wat aus dem Goart erauskënnt, also d'Geméis oder esou weider, wat mer aus dem Goart eraushuelen, dat da weiderveraarbecht gëtt, soit dass dorauser eng Zopp gemat gëtt oder iergdwéi aneschters, an d'Leit un deenen Aktivitéiten hannendrunner kënnen deelhuelen. Den Här Gindt ass dunn nach op déi zukünfteg Pläng vum Spidol agaang. Déi eenzel Servicer sollen erweidert ginn an et gëtt och iwwert en Neibau nogeduecht. Jo, villmools Merci eng Kéier an nach e schéine Mëtten. Voilà, am Numm vun der Stengeforter Veräinsentente heeschen ech Iech dann alleguerten häerzlech wëllkomm op eiser mëttlerweil traditioneller Ouschtereeër-Sichaktioun mat Eeër-Técken. Mir hunn virun Joren dat hei zu Stengefort eng Kéier lancéiert an haten nach all Joers e klenge Succès domadder. Dat freet eis selbstverständlech an ech denken, dass et och ganz flott ass, dass Der mat Äre Kanner heihinner komm sidd. Si hunn dann och Spaass dorunner. Mir maachen dat awer net nëmme fir d'Kanner hei, mir maachen dat awer och am Kader Fir den Télévie, dat heescht déi Suen, déi mir elo hei kréien, déi spende mir integral och dat, wat geronnt gëtt an de Kuch oder Café, wat herno giess gëtt, dat ass alles fir den Télévie. Ech sinn dann awer och frou, dass eise Schäffen, de Sammy Werner, haut och heihinner komm ass. Dat freet eis selbstverständlech, dass mer och eng kleng Ënnerstëtzung vun der Gemeng hunn. D'Kanner krute Spillreegelen erkläert an de Guy Laroche huet betount, dass all d'Eeër a sécherer Distanz zum Weier verstoppt goufen. Gëtt e groussen Ee dobannen, ne? Als Ofschloss hunn d'Kanner d'Eeër getéckt an d'Gewënner kruten e Präis iwwerreecht. D'éischt Meefeier zu Stengefort war dëst Joer an engem méi klenge Kader a wéinst der Staatstrauer gouf op e Cortège verzicht. E ganz grousse Merci fir Är Präsenz. Ech weess, dass et sécherlech net einfach war, haut dee Choix ze treffen, bei deem schéine Wieder dobaussen haut den Owend heihinner ze kommen. Nichtsdestotrotz ass et awer wichteg, op dem Virowend vum éischte Mee déi Traditioun hei héich ze halen. Et ass hei an der Gemeng elo schonn eng méi wéi 50-järeg Traditioun, eng Traditioun, wou mer am Fong geholl de schaffende Leit gedenken an och dem historesche Klassekampf, deen iwwert déi lescht Joerzéngten oder Joerhonnerte scho bal geleescht ginn ass. Dir Dammen an Hären, ech weess, an déi meescht heibanne kennen ech, fir eis ass et zum Deel heiansdo eng Selbstverständlechkeet ginn, well mer hei alleguerten, an do kënnen ech Holz upaken, a gudde Konditiounen kënne liewen. Fir eis zielt et zur Selbstverständlechkeet, dass mir d'Véierzeg-Stonne-Woch hunn, dass mir den 8 Stonnen Schaffdag hunn, dass mir Krankeversécherungen hunn, Indexéierung vun de Léin an vun de Renten, dass mir e Mindestloun hunn. Mee all dat war net ginn. All dat huet missten haart erkämpft ginn vu Generatiounen, an dat soen ech och elo als Jonken, vu Generatioune vu viru mir. An dofir sinn ech ëmsou méi frou, dass et déi Generatioune ginn, déi couragéiert Aarbechter gi sinn, déi op d'Strooss gaange sinn, fir ze kämpfen. Et ass awer och trotzdem, wann et eis hei zu Lëtzebuerg esou gutt geet, awer och hei zu Lëtzebuerg net jiddwerengem, deen et esou geet, geet. Mir hunn och hei dausende Leit, déi trotz Aarbecht, an dat muss ee sech emol bedenken, an Aarmut oder virun allem, wat ech nach méi schockant fannen, a Kanneraarmut liewe mussen oder vun Aarmut bedrot sinn, virun allem net zulescht duerch déi héich Wunnengspräisser, déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn an insgesamt déi héich Liewenshaltungspräisser, déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn. An doriwwer eraus gëtt dann nach déi Kategorie, fir déi ass et nach méi schlëmm, dat sinn déi ouni Aarbecht. An dofir solle mer och haut, grad op dem Virowend vun engem éischte Mee an och um éischte Mee selwer, grad och alleguerten un déi Leit denken, deenen et wierklech net esou geet geet a fir déi mer eis mussen asetzen, dass mer se erëm eng Kéier an d'Aarbechtswelt integréiert kréien. Wëll ech awer ofschléissend nach eppes soen, wat mer um Häerz läit. Ech mengen, dëst Joer hu mer EU-Wahlen, a wann een dat kuckt, wat an deene leschte Joren a Joerzéngten e bëssen op europäeschem Niveau lass ass an allen europäesche Länner, an den opkommende Rietsextremismus, ech brauch elo net ze wäit zréckzekucken, ech mengen déi rezentste Wahlen hate mer a Spuenien, wou mer eng Partei hunn wéi Vox, déi mat 10 Prozent an d'Parlament agezu sinn, ech kucken, wat an Pole lass ass, ech kucken, wat an Ungarn lass ass, ech kucken, wat an Éisträich lass ass, da mécht dat mir Suergen. Da weist dat, dass mer eng ganz kloer Alternativ brauchen zu där Ausgrenzung, zu där Intoleranz vun deene rietsextremistesche Parteien, extreme Parteien, mat deene mer et do ze dinn hunn, an dass mer do alleguerte gefuerdert sinn. Mir brauchen an Europa Mindestléin, mir brauchen och ganz kloer eng nohalteg Approche, wou mer souwuel déi sozial Interessen, déi ekonomesch Interessen, mee awer och déi Ëmweltinteressen an Aklang bréngen an eise Liewensraum erhalen fir déi nächst Generatiounen. Mir brauchen eng kloer Visioun an Europa fir déi 512 Millioune Leit, déi hei liewen. Dofir haut op dësem Owend vum éischte Mee wëll ech och ganz kloer op dëser Plaz en Appell riichte fir en oppent Europa, fir en tolerant Europa an Nee soen zum Rassismus, zur Ausgrenzung, fir. An och fir en Europa. wou et gutt Aarbecht, wou et eng gutt Aarbecht gëtt. An ech mengen dat grad haut op engem éischte Mee. An dorops wëll ech hei mat engem Vive éischte Mee ophalen an d'Wuert weiderginn un de President vun der OGBL Äischdall Atert Sektioun. Merci fir Är Opmerksamkeet. Um Virowend vun dësem éischte Mee solle mir un déi Leit denken, déi fir d'sozial a gerecht Aarbechtswelt kämpfen a gekämpft hunn. Gëtt ëmmer méi schwéier fir nei Kollektivverträg auszeschaffen, wëll d'Patronen ëmmer méi sech dergéint sech wieren. All Mënsch huet och ee Recht op eng Wunneng zu engem soziale Präis. Mee dat Recht gëtt ëmmer méi a Fro gestallt, wëll d'Präisser um Immobiliëmaart ëmmer méi deier ginn. Eis Regierung misst och de Steiersaz un d'Präisentwécklung upassen an de soziale Mindestloun vun de Steiere befreien. Mir selwer mussen eis méi ëm d'Klima och bekëmmeren. Zesummen een agreabel Owend hei an e schéinen éischte Mee. Ech soen iech Merci. Mir invitéieren iech dann all op ee Patt an e klenger Gapp hei ënnen am Sall. Merci. D'Harmonie Klengbetten ass am Cortège bei de Musekssall gaangen, fir do hire Meekranz opzehänken.